Lero pachasa voice box president bungwe cha Malawi first the people first amene wandi Abon Kalindo owanyadira amangoti the TC most dangerous child akuti tungati boma likukonza mapulani okuti wa amange pa zifukwa zosiyanasiyana akuti watu ndithu ndiokonzeka ndipo akumva kuyabwa kuti kodi apolisi amenewa abwera liti ndikudzama ngateni kalimodzi pano pachasa voice box ndipo kuti Abon Kalindo adibwezera zotani lero pa 21 January 2025 ndipo akamaliza chonde musayiwale kwa maganizo anu in the comment section below kuti kodi zimene akunena Abon Kalindozi inuyo mukuzimvetsa bwanji mutiuza in the comment section below pano panyasa voice box. Amalawi anzanga amuna ndi akadzi mmawa uno ndafuna ndipange respond kapena ndiyankhe uthenga umene apereka a Moses Kunkuyu. My brother ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti tamangodyani koma osayiwala kuti kwasala miyezi 7. Amalawi tikulira, Amalawi tikuzunzika. Mafuta kulibe chimanga ndi 80,000. Amalawi tikuvutika, fertilizers tinapeze and fertilizer kumashop ndi 160, 150, 130,000. Amalawi akujunzika, mafuta agalimoto tikumafika pogula 12,000 1 liter. Amalawi akumva kupweteka shop amene amagulidwa pa mtengo wa 70 kwacha lero ali pa 700 kwacha. Amalawi tikumva kupweteka bread amene amagulidwa pa mtengo wa 500 kwacha lero ali pa 2,500 kwacha. Amalawi tikumva kupweteka sugar amene timagula pa 600 kwacha lero ali pa 3,000 chakuti. Amalawi tikumva kupweteka kwambiri. Ndi mafuna mmawa uno ntero kunena kuti boma lanu mene linayambira kuphulisa zithupsa 2020 kuzafika lero ikuphulisabe zithupsa andi zithupsa zimene mukuonazo ndi za anthu osauka. Inu mukugula zimagalimoto mukuphulisa zithupsa, inu mukumagula ndi kumanga zimaroji zodula muti mukuphulisa zithupsa za Malawi. Inu mukulemba chana anu ntchito kugula nyumba ku Dubai kusangalala kusegula makaunti $, maiko akunja mukuti mukuphulisa bezithupsa. Mukuendera zimagalimoto zathu za boma mafuta mukulandira ochuluka pa mwezi kulemerera dziko lino mukuphulisa bezithupsa. Dziko lino lafika posauka inu akunkuyu ndi president anu ndi nduna zinzanu mwafika pokhala mabilioneya mukuphulisa bezithupsa. Do you think we Malawian titakukhala nzitsiru zomamvesera uthenga opusha ngati umenewu? Ine ndi game changer Amalawi anzanga ndizomvesa chisoni kuti Malawi lero atakupezeka omaombera mmanja mawu au chitsiru ngati amenewa. Akuti yayi tinabwera ife kuti tikonze dziko lino and 5 years chimene achita ndikulemba chanawo ntchito, 5 years chimene achita ndikukhapa anthu, 5 years chimene achita ndikupha anthu, 5 years chimene achita ndikukweza katundu momvesa chisoni dziko lino, 5 years chimene achita ndikupereka ndalama kwa anyamata azikwanje dziko lino, 5 years chimene achita ndikuzunza nzika za dziko lino. Therefore wina mopanda mantha ndi kusowa nzeru ndi umunthu ndikumakayima kumanena kuti ya ifeyo tikuchita bwino, ifeyo tikuphulisa bezithupsa. Cholinga munamize ndani anthu oyipa masataniki ngati inu. Ineyo ndi game changer ndimafuna Amalawi ndinene chonchi. Atabwera chakwera nthawi imene amapanga kampeni yawo ife titakumabwereza zimene amayankhula. Amanena kuti Amalawi thumba la fertilizer limene Professor Arthur Peter Mutharika akukugulisani pa mtengo wa 19,000 yakwera. Munthu amene ingwakuba mukandivotera ine muzaigula thumba lomwelo pa mtengo wa 4,995. Mwayiwala Amalawi. Munthu amene amanena kuti kumene kumapangidwa fertilizer kumene kumagulisa fertilizer ako amakudziwa tere Peter Mutharika ingwakuba. Ino akunkuyu munali kuti masa munali pomwepo nthawi imene muli National Campaign Director wa MCP. Amalawi timauzidwa kuti sugar amene timagula ifeyo pa 500 kwacha tikuberedwa wakwera kwambiri. Sugar akatenga boma chakwera azafika pa 250. Tayiwala ife.
Amalawi timauzidwa kuti bread stinga magule pa mtengo wa 300 wakwera kwambiri, tikuyeneka kuti tayavotera achakwera tiyembekezere kusintha. And amabwereza kuti mukangovotera ine chakwera kusintha kumene mwakhala mukuyembekezera muchakuona. Lero bread uja timamugula pa 400 uja wafika 3000 m'mashopu. Amalawi amatiuza ife kunani mafuta galimoto amene mukugula pa mtengo wa 700 kwachawa akukwera kwambiri. Anthu awa ndi akuba, anthu awa ndi ononga. Mukavotera voti yanu pa ine chakwera mafuta wa adzasika fika pa 400 kwacha. Lero mafuta aja tikuagula 12,000 ma black market, tikuagula 9,000 ma black market. Sakupezeka, sakapezeka, ndiye kuti ma filling station zinyengo zikuchuluka kwambiri. Amalawi timamva kuna kuti azakhwimisa ntchito zachitetezo ku dziko lino. Lero anthu akukhapidwa zuwa likufa, mtengo wa polisi ali pomwepo kupanda omangidwa, tsiku la sanduka la zigawenga. Amanena choncho kuti iwo azasintha zinthu dziko lino. Amatiuza ife kuti dziko la Malawi lizakhala dziko la mtendere komanso dziko la democracy. Lero wina akangoti wadzuka kuti apange nsonkhano kapena ma demonstration pa Central Region, zikwanje zikubwera kutema anthu, kukhapa anthu, kuphwanya zinthu. Dziko lake lomweli ndimafuna Amalawi ndi agule chonchi. Akunkuyu pamodzi ndi achakwera ndi timu yawo ya Malawi Congress Party akunena kuti iwo tiwapase sovoti ina anene chimene iwo apanga kusatira zimene amatilonjeza kuti mafuta galimoto azasika, chimanga chizasika, fetereza azasika, umoyo uzakhala bwino, azalemba anthu ambiri achinyamata ntchito, democracy izakhazikika, chitetezo chizakhala pena paliponse, maphunziro ndi azakhala mbwenga khaleno masekondari azamangidwa pena paliponse. Atiuze ndi chani chimene achita kuchokera muzimene iwo anatilonjeza. Asamatiuza ife za zithupsa ya atisiye ndi zithupsa zathuzo, chifukwa munthu imene amalamulira Profesa Arthur Peter Mutharika ndi zithupsazo timakagula bread 300, ndi zithupsa zimene akuziphunisazo timakagula fertilizer 20,000, ndi zithupsa zimene akuzinenazo Amalawi timagula matemba malo 100 kwacha, ndi zithupsa zimene akunenazo Amalawi timagula chimanga 50 kg 7,000 kapena 6,000 mukukumbukira inu posa chelo apa. Ndi zithupsa zimene akunenazo forex imapezeka mdziko lino, inflation idali pabwino, china chilichonse chimayenda bwino. Ndi zithupsa zimene akunenazo kuti akuphunisazo Malawi amakwanisa pa mwezi kulowesa magalimoto opitirira 70,000. Sonjeza kuti mabusiness amayenda bwino, forex imapezeka, aliyesa mapanga zache mayendedwa nali bwino, mafuta nali ochipa. Ndi zithupsa zimene amazionazo. Ineyo ndi game changer. Ndimafuna ndikuuze na Malawi kunena kuti awa IMCP akuti boma lao likuchita bwino tiwapase vote. Aliyense wa MCP kayabwera ndani muziafunsa funso kapena iniwa muzizifunsa funso mukayang'ana dera la kwanuko kuti kodi pa zaka 5 MCP kuno yapangako chani. Pambali ponena kuti no akunkuyu ndi billionaire panopa, ndunazi ndi mabilionaire panopa, achakwera ndi billionaire onyansa panopa, akula MCP alemera ndizi ndalama zathu, misonko yathu, mathandizo ochokera kunja, alemera ndi anthu opsa kwambiri ali ndizi ndalama, magazi, mahotela, maroji, kugula manyumba, kusagula makaunti maiko akunja. Ife tinakali pomwepo kuti yakolungu apanga chana anthu amenewa. Kamunipezeza kaya pambali ponena kuti chimanga timachipeza pa 6,000, lero tikuchigula 70,000 anthu akufanija la chimanga alibe. Malipiro ndi omwe anja apolisi akuzunzika, aphunzitsi kuzunzika, ma civil servant akusauka. Tisanena anthu ogwira ntchito mwa anthu mwa mwenye mandi akuzunzika koopsa. Ena akuti no iya tikuphunzitsa zithupsa. Pamene zithupsazo anazipeza Malawi tikudya masana, mamawa komanso madzulo. Amalawi tikumakwera ma transport mosavuta. Amalawi tikumaenda kumapita maiko akunja popanda vuto. Mapassport akupezeka, malicense tikutenga. Zona zimeneza Malawi wanzero zikanena kuti yayi zimene kunena kunkuyu ndi boma lao lakumba, boma la Nkhanza, boma lokhapa, boma losafuna democracy ndi zona. Sinde kuziwa ine ndimafuna nditero ndiwauza kunkuyu kuti Malawi
we are not bright. And zonse zimene mukukamba ndi mbwerera kwa Amalawi. Chifukwa mukanati muzikamba lero kuti ife tinakuwuzani kuti fertilizer amene mukugula 20,000 apita Mutharika wakukudulisirani. Lero lino fertilizer uja mukumugula pa 9,000. Ndiye kuti boma ndiliti bwezi kuti boma ndilomweri. Lero lino fertilizer amene timamugula 19,000. Lero ali pa 150. Mufuna mtikakamize kuti tinena kuti boma ndilomweri. Tinena kuti tizavotera pamene popo ife zisiru amisana ozungulira mitu. Mukati muzituuza kuti ya mafuta timenena kuti akwera aja amene mumagula mboma la apita Mutharika 700. Ife taasisatu lero ali pa 300. Boma ndiliti bwezi tikuvomera kuti ndilomweri. Lero mafuta aja tikugula 12,000. Mufuna ife mtikakamize tikavotere za uchisiru ziberezi. Kodi ngati mwalephera kukonza pa 5 years yanu yoyambirirayi imene mwine mwacha mkanati muziluma nkumapeperera pomafunanso 5 years inayi ndiye iyo nakuti achakwera kupita mufuna mutiphe mutiononge mugulisa dziko lino. Kodi nkhani za nyanja zikuyenda bwanji? Ine ndi game changer ndikutero imene ndisi apa ndimafuna ndikuuze na Amalawi kunena kuti Amalawi kuli bwino kubwerera kumene ife tinachokera. Fa kumene kuja timagula chimanga 50 kg tumba pa mtengo wa 7,000, 6,500. Lero ndi 70,000. Amalawi kumene IMCP akudana nako kuti timazunzidwa kuja forex imapezeka ndipo zinthu zinali pabwino timapanga ma business athu zimateka. Lero ma business anatha. Ndiye kuli bwino kubwerera kumene kuja ma business athu abwerere. Amalawi timagula bonya pa mtengo wa 100 kwacha pa mulu waukulu kwambiri. Lero mulu wa matemba okwana 10 kapena 9 tikugula 500 kwacha. Kuli bwino kubwerera ku 100 kwacha kuja muluso machuluka. Amalawi timagula okomani ndi ufa uja umaikidwa njumbo uja. Timagula ufa umene uja pa mtengo wa 300 kapena 400 pa 1 kg. Lero ufa umene uja wafika 2,200. Kuli bwino kubwerera kumene kuja wina asamatiuze za uchisiru ngati ana kunyumba kwacha ifeya. Kamini veseza Amalawi kaya. Timauzidwa ife kuti mafuta agalimoto azachipa. Lero afika po yes. Timauzidwa ife kuti dziko la Malawi kuzakhala chitetezo. Lero anthu akukophedwa, anthu kumaomberedwa, boma osamanga wina aliyense, anthu nkumakhapidwa, boma osamanga wina aliyense, anthu nkumangoyang'anira, anthu nkumangophedwa, anthu nkumaberedwa, anthu nkumazunzidwa. Koma ndiye ukazuzula ndiye kumangidwa kukhala bwenzi la polisi fachanu kuti zuzula. Ndimafuna ndiyo akule chonchi kuti kuli bwino kubwerera kumene tinachokera kuja. Ndifuna ndimalize ndi mawu awa. Amalawi masiku awiri apitawa kunatuluka audio imene anatulusa Bambo Ntanyiwa pa nkhanga zaona imene amanena kuti kumangidwa kwa olemekezeka vice president a DPP agangata mapropaganda wonse amene akupita kumeneku akukonza ndi olemekezeka apo Gadama. Ndimafuna ndiwauza Ntanyiwa choyambirira ndimakulemekezani kwambiri, ndinu munthu wamphamvu, koma ndimafuna ndikuwuzeni kuti musabalalike ngati Limpopo FM sopano yamba mabizinesi kuti kukabwera azimayi onena kuti mutilengezere malonda ndalama ndizi munene kuti tini matako akulu muzilengeza mungonena andi mukalandira ndalama kuti ipisatu wakuti choyambirira muyang'ane reputation yanu kuti ndiyotani. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti nkhani yokhuzana ndi agangata ndimaganiza kuti tuni nkhani ya peso nosatiso ya ndale. Andi ndiyankhule choncho kunena kuti nkhani izo zili ku koti. Andi kodi nkhani mene zawerengereredwa ndinali komweko ineyo zikukhuzana bwanji ndi kuti wina akupanga propaganda kuti azimuzembera wina. Ndimafuna ndiyankhule chonchi mwina Ntanyiwa sakwadziwa Gadama kuti Gadama ndi munthu amene wakhala over 20 years muchipani cha DPP. Gadama ndi munthu mmodzi amene akhala kupembedwa ngakhale ndi MCP kuti apasidwe unduna ngakhale vice president nkumakana chifukwa chokonda DPP komanso chifukwa chokonda Professor Arthur Peter Mutharika amene mukunena kuti akupangiridwa upowa akhala mmene muzaka sizinafike ngakhale 4 kapena zitatu, right? Uyu amene mukumunena iwo akhala 20 years. Ine ndimafuna ntero kunena kuti no, inu Antanyiwa tazifufuzani
chabwino mukapasidwa ndalama kuti yankhulani muipiseni wakuti muziganiza kaye. Chifukwa ifeyo tili pa ground pano kuti tiyambe kuyankhula kusanthagula za anthu amene amakutumani kuti zipisa ndawo. I think mwina sizikhala bwino, mwina simukudzidziwa posachedwa paenda na kutumbani kuti muipise mbiri ya Profesa Arthur Peter Mutharika kuti wakalamba. Ine ndinayima kususana ndi maganizo a uchitsiru kataberewa. Ine ndimangofuna ndikuchenjezeni bwana Ntanyi wakuti masiku ano mwatayirira, mwasokondekera, simukudziwa chimene mukufuna. Ati mwene ndalama za lero zimene anthu angakupasani simudzaja mpaka na kalekale. Chimene amalawa kufuna ndi kuwauza choonadi komanso kupereka mawu omanga ndi okonza dziko mu nthawi imene dziko tikuyembekeza kuti tikavote. Tamlive sasa kaya. Ndilamva chisoni kwambiri. Ndimafuna ndiyankhule chonchi. Mwina Ntanyi sakudziwa kuti munthu amene akumunenayi ndi ndani. Munthu amene isamayankhula china chilichonse. Ndipo mwina nditati ndiyambe kukusanthakulirani kuyambira siku la convention chinachitika ndi chani. Kuti mwina aina akukutumani wakuti zinakhala bwanji kuti zikhale mbele zililipo. Inuyo muzizino kwambiri. Koma ndisanapite patali ndikupempheni mubwere ku South Africa, mubwere kuno ku Malawi kuti muzizaona ndi maso zochitika osati kumvera pa foni kapena kukopangidwa haya kuti inuyo muipise mayina athu ena. Ndi mbulandu kuipisa mayina athu ena fama ulime umboni. Koma ndimafana ndikuuze mubwere kaye mukhale bese, mukhale ndi chovotera mukavote. Osamanamiza anthu kuti ayi ndili kwa chinsapo, iye ndili chakubalakisiku, ndikuyenda nda Malawi mukukuimbirani pa foni yanu ya nomo ikuitana ku South Africa komweko. Koma kumatinamiza ife kuti muli ku Malawi kuno. Please my brother, osavomera kuti mugwirisidwe ntchito ngati chitsiru munthu ngati makatani. Analipo anthu amene anayeserera kuti ayipise APM ngati Kondwani Nankhumwa, achina Dausi, achina ndani mukwazi wachina Grezida anakanika. Ndimafuna ndikuuze inu kagulu kamene kakukutumani kwa kuti ipisa dakuti muzifunse kuti ndikamene kana kutumaniso kuti muipise APM. Zakanika yalepera ngulu lija akukutumani katikena ipisa ndi wakuti pazifukwa zawo zimene akujiona. I don't know kuti mwina akumomba ifasaba ya nkulu hii. Akumomba ifasaba ya matandiza alomwe, amatandiza atumbuka, amatandiza asena, amatandiza ayawo, amatandiza ngone, amatandiza achewa, amatandiza ana sukulu uchuruka kwa lipiria fizi, akutandiza gakane magavana zo uchuruka kwa mbili, pafufu bisento region yose. Mwina chifanchi ya chimeja kuopedwa. Ndimafuna ditero. Kunena kuti no, bale wanga ulikutari. Bale wanga sukuziwa china chilichonse. Sindifuna kuti ndipite patali ndifatakule china chilichonse cha zimene zikuchitika. Sindikufuna ndifatakule zonse zimene mwakhala mukuyankhulana ndi anthu amene akutumani. Sindifuna so kuti ndichule mayina for the sake of their reputation. I respect them so much. Koma nthawi zambiri kholo likamachita chinthu chosowa ulemu, mwana samabwezera chosowa ulemu. Ndebu samale kwa mbiri. Ndimalize ndi mawu awa mbawa uno. Amalawi tikalebese, tiyembekezere mopirira kuti pakana tikavote. Zimene zachitika ku America, Trump kubwereranso pa mpando kuti akonzenso kachikendo dziko la America. Chikhulupiriro chonse chimene anayika ma Americans ma Trump, Amalawi so tichika bwa Professor Arthur Peter Mutharika this time around. Either you like it or not, koma zichitika zimenezi. Ndimafuna ndimalize motere. Amalawi wina kamabwera kumakupasani chimangazwani kuti si chake. Wina kamabwera kumatinamiza kuti mafuta ngambwi, mafuta okuseri kwa mafuta okuchitika katangere wangu anthu akuba. Komanso pambali pa chimenecho amene azikunamiza ni kuti ife tikuchita chakuti sachitira mthumba mwache ndi ndalama za boma andasati kusiso ndimwera posa choto pa ndiyankhula anthu amene wakatangana amene akupanga. Ndilibe nthawi yomusunga munthu akuba mchipinda. Ambuye akudaliseni. Koma ndakufuna ndichenjeze kuti director wa Limpopo FM Mr. Rufeyo mukhale nawo pasa Ntanyiwa kunena kuti Limpopo kuti ipite patali musamatenge maboza ndi kumayipisa anthu ena muti ipisira mbiri. Chifukwa anthu amene akaza ganiza mwantundu wina zinthu sizizayenda bwino. 2, ndimafuna ndiwauze kunkuyu kuti we Malawians
sife anthu opusa, sife anthu opepera, sife anthu osaona, tikuona timaona osatipusisa. Ambuye akhale nanu zikomo.